Che cletg chi va! Oz secumplenescha in grond semi da me id astg per l'emprema eda sgular sezza en helicopter. Mhm. E per gliez sun oz co a Balzers al principadi da Liechtenstein, gist per la Svizra, ed i vi cattar or scu sa i sgular sezza en helicopter. E co spetga schon Severin se me. El è pilot e scolast da sgular. Ah, te schon vidlonder, Ah, ciao. mira co. Ciao, benvegnü Elin. Benvegni. Grazie fitg. Severin, te ist sez pilot ed hast schon fatg plesses mellas ouras sgols ed i dast oz emprender da te, i sun tia scolara. Ti es sto il pi spectacular sgol ti ti has fatg? Si Flem eine sgolana pel Pinut con las scalas, quei era seche perché steva ditg si lau, era quei per moi seche special. E quei che è ussa quel helicopter, i suppon in nies helicopter però, sai schon ina da tschentar aint co? Na, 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 na. So son spichiantic. Prim meine si, a fagian un tic teoria. Oh na, sco in scola? Ja, sco in scola. Ok. Speranza da tener clausura. Ja, mira co Elin, sco nus vein detg, dat uss un tic teoria. Aha. Sco sgol en heli, sclarir las reglas ainten l'aria e se chapescha dar in chit sen l'ora oravant. Wow, co vegn anc da ple palpiri. Gl'è er d'emplener ina massa formulars e far quints. E da lo betg d'emblidar la ruta da sgular dad oz. Noua da s-chainsa insomma sgular e noua betg. A Balzers vegli or bain. Che non sono tira massa chosas ti va da tegner grandamaint, Severin. Che non las treis pi importantes chosas? Also Laura, general, la, il vent, ad el heli suenter la communicaziun che nus tschunchein nus dus. Insomma, giu al hangar. So. Hangar è per uschè dir ina fitg gronda garascha pils helicopters. Ed anc è er il Cabri G2, il mies heli da scolaziun. Quel vegn sco pi pitschen ti che ti va pensò. Quello è zwar pigns, aber per nus dus tongel. Ecco, hai ragiun. A poi si 450 kilos. Ah ja? Che tunga zwar siva blera, aber so sez, bunamain sco in mez auto. Circa, ja. Ja. Ad ussa, ti faschend sco proxim? Vul ti gidar mi dus show, el? E gugent, aber gal nus dus. Ja, mo nus dus. Qua va schon. Ma sche allora. Io metto si las rodas ussa, senza sa si lu stuschar. Ok. Aha, hast ti far quella co? Aber lai buda, ne ve? Ok, trer aber bella schera. Io sono in vidlonder, ha? Utile naga. Eh, tre buschada, mo tila, tila, tila. Tocca giù. Ah, sche ja. So, adesso fuss schon tot. Gut. Adesso ma ci scupar la steffica. So. Bist du pronto? Ah, na, ihr? Anc spert tancar. Ed ussa? Also, so mal cul heli los in cul Platz. Ja. So einfach die da contig da stuschar, ha? Gut. Pronto? Ja, oh, Temp per dar in chit segl heli or da fora. Antschevains il meglier gist davos aint. Quel che davos è il helicopter ussa quei Heckrotor ni davos dalla chiu il rotor. Aha. Wir wollen davon enco il motor e sicò il Hauptrotor. Ok, a che qua allora è sboff? A co il Auspuff del motor, exakt. E co vezes in tic motor. So. Noi es co il motor. Anche quel che nus dovro anche il Hauptrotor al Heckrotor va intuorn. Also che motor fa ec che qua? Ja. Ti capite che nus existens an l'aria a tot en dat or al motor? A che propellers funktioneschen be ple? Letztes schon funktioniert. Quel dat lu una autorotazione. Ti che dic? Quel heli va mau in giù, aber nus sono adina in avon e davos che nus lein. Also che da betg una placeda. Na, na, es dat buc. Sch'ins fa endretg, sentes gnanca io stau in autorotazione. Allora sono schon ein pizzichel in piruosevla. Aber quel va. Quel va adina. Adesso Severin, scu ins pala uschè in helicopter? Quei muossa da ti ussa grad vilaus in quei plaz. Ok, dus scoas, dus palas in a sopcha. Yes, es in gavico. C'è stem sen co con me. So, du so wenn sie dit in son kollektiv. Ok. Quel fuss quel cheu, ten ga cul monsen, yeah. Aha. A cheu ins il cyclic. Uscheia. Du vas culs peis su las pedalas, du sa sgular. Aha. Uschi grev, eh? Na, tun es simpel. Gut, also uss vain a scoula heli, uss tilis gal collectiv in si, poi val heli vertical si, uss val puspei in giu, val heli vertical in giu. Las palas dil rotur han la medema fuorma sco las alas d'in aviun. Cu il rotur sevolva, cuora aria sulla pala vi. Pervoi dalla fuorma speciala cuora aria suro pli spert che sotto. Aschia datti sulla pala dil rotur ina sotpressiun e sot ina surpressiun. Ed aschia vegn il rotur ed igl entir helicopter tschitschai ensi. Cun midar igl anghel dallas palas sa il helicopter u ir ensi, star eri ell'aria ni ir engiu. Nus vain cul cycling inavon, horizontal inavon, vezzas, vas cul cycling horizontal inavos, vas inaga dretg, vegnas vi da schoia dretg, seniester, a qua vegnas traso horizontal sen ina direcziun. E quai funcziuna schoia. Las palas ein fermadas vi dad ina schiba sil tetg. E quai ei getg sempel la roda da manar. Sch'il helicopter vul ir anavon, cupegia quella schiba e mida igl anghel dalla singula ala. E co ti sas, va la ala entuorn el rudi. E tot tenor neu ch'ella ei el rudi, secupegia ella anavon ni anavos. Ed aschia datti dad in maun dapli forza. Ed il helicopter sgola dretg, seniester, anavon ni anavos. So, dus vegnis unter las pedalas. Okay. Schmacca sogar la pedala dretga. Jawohl, vezzas mogna da entuorn, um die eigene Achse sind wir in romontsch. Ha? Okay. Là es da quella pedala, schmacca seniester, vegn in tschella vart. Okay. Ils pedals meinan il pign rotur alla cheua dil helicopter. Poia ins sa decider, sch'el duess semanar encunter dretg ni seniester. Ed il pli impurtont, senza quei rotur semanass il helicopter senza controlla entuorn l'atgna axa. Il rotur alla cheua ferma poia la rotaziun dil helicopter entuorn sesez e stabilisescha el ell'aria. Che vuol dir per palar quel heli stoia far cui dretg, cui sanester pe, mangs, adegna tras or x senza che. Das fa tras tuts treis ensemen. Ma sche che, una voce simpel. Ja, qua voce simpel. Questo è il srenar, aber du musst sogar wieder dretg heli, poi qua jo. Ok, allora, moinsa. Das palas prendes cun. In per chosas conoscia schon co. Quei co in quel cas il collectiv, quel saja trer en se ed en giu ed il helicopter va se e giu. Exakt. Allora vainsa co il cyclic, cun quel sai allora vurdarsi far tuot ils movimaints in quella direcziun, damai inavant, enavos, dretg e sanester. E scu davos vainsa in quests dus pedals co, cun quel saja eric far ec ed allora voli il heli a dretg ni a sanester. So. Se cun la tschinta ed ils uregliers. Ti has qua bi sur l'ureia. Ok. A qualcosa so prende avanti da tier, scho gauda lu teis venter bu. So. Vegnius Ja, das was so pronta, schei enco la maschina. Isa cos che ci fa plan tagadang, tagadang, tagadang. Envidar il motor ed allo? Exact. Ils propellers entschevan a chappar chatsch. Ils mauns anc dretg lia e tar l'artiers bain. Oh! Was soll ich Dar in igl ei da dretg, sch'igl è er propa navot là. E da là sgulainsa veti pro per trenar in zichel. Trer en emprema da sezza vedi collectiv. Oh. Allora anche un zichel cycling e pedals. Ai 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 ai, che schon ein detg bel temp. Ah, ed ussa lunsch via si. Wow, tge incredibla vista! Severin è zont curagious e risca schizunt da surdar a me il cycling. Ui, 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 ui. Forse ziccal metter cun te dretg. Ma tge cletg vaia già Severin per me. E schon ischans puspè enavos sen veia ai hangar. Ja. Allora, tschüss, buna notg. Wow, che è proprio sto insatge unic, ti van mai proprio vivia uscheia che se a giu ad insascu tuttegna balluchem a quella survista, also proprio wow, bellezza, che ni adesso crei mai pli ad emblidarsi. Eh ben, es bi, es bi. Un grazie fitg. Ed uschè vessans er scleria la dumonda sco sa ia sgular sezza en helicopter. Per gliez dovri teoria. Saveida dil helicopter, allura è da gnir ordlonder cul palar, tge man e pè fo cura tge, e speran gin ina massa, massa ouras ainten l'aria. So Elin, uss vegn so in certificat mo in America. Ah, che bel! Ja, super, grazie Severin. Grazie a ti. Hey, questo è cool. A vosotros, ciao e dives modo de che non speda. Ja, nu mo, so Ah, Ed en cas il pli ferm helicopter vegn da purtar 20 tonnas, quei èn da pli che 13 autos.